Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛnɛ kä diaal pan gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr jɛ kɛn. Tëëkɛ cum mi go̱o̱r bä kɔl ben cum kɛ jɛ walɛ ta̱nɛ kɛ Sunday mi gua gua̱n diaal kɔn cin ban dit mɛ banɛ liɛŋ. Banɛ gɔɔy Kuɔth Nhial banɛ lɛ liak. Kɔn nɛy diaal ni kuäär marä kɔn puɔth rɛy duëël mi cɔal inuɔ. Io. Puoi provare il test di gravidanza con indicatore delle settimane Clearblue prima del ciclo. Liɛm ni jɛ bɛ ben. Ber kɛ mal i̱ ciöt Jesus. A liak a tɛk Kuoth an gɔaa rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Kuoth in ci kɔn ka̱m cäŋ mɛ walɛ. Thil ram dee kɔn ka̱m cäŋ mɛ. Ɛn ni Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ ci cäŋ mɛ guiɛrɛ kä cɛ puth kɛ kui̱ nɛɛni kɛ. In cɛ lar ɣöö thil ram ŋäc cäŋ kiɛ thaak kiɛ minit. Ɛn ni Kuɔth Nhial kä ruaadɛ mi ŋäc ni̱n kɛ. A jɛ liak lo̱k Kuäär ni Yecu. Diaal lip diaal wee Yecu kar kua̱ri. Lo̱k Kuäär mi di̱i̱t ni Yecu. Ba ji̱ liak lo̱k Kuäär ni Yecu. Cu mal diaal rɔɔdiɛn. Ba lip diaal wee Yecu kar kua̱ri. Lo̱k Kuäär mi di̱i̱t ni Yecu. Lo̱k Kuäär ni Yecu. Cu mal diaal rɔɔdiɛn. Ba lip diaal wee Yecu kar kua̱ri. Cäŋ rɛy luaadu i̱ lo̱k Kuoth Nhial. Cäŋ wi̱i̱ pa̱a̱mdu mi rɛɛrɔ. Kä nɛy tin thil bɛl kä lät cuŋ kä la̱t kɛn ni thuɔ̱k kɛ lɔc cuɔ̱ŋ. I̱ lo̱k Kuoth Nhial. Cäŋ wi̱i̱ pa̱a̱mdu mi rɛɛrɔ. Kä nɛy tin thil bɛl kä lät cuŋ kä la̱t kɛn ni thuɔ̱k kɛ lɔc cuɔ̱ŋ. Ɛn video ni mɛ cɛ bia video mi di̱i̱t nɛ Kuɔth Nhial ɛn ci tɛn lɔcdä kɛ Kuoth cuŋni. Tiɛk di la kɛt kɛ mi la jal a rɔ ɣän ba lɔcdä kam Kuoth Jesus. Tɛk kä luaŋ ba wa luaak. A luaak da ji̱n mëë ben kɛ Jesus. A Kuoth mi di̱i̱t mi ci ɣɔw cak. Kuoth ba gaŋ bɛ yɛ kä gaŋ. Ɛ ŋuak tin jiäk a bi Kuoth kä gaŋ. Kä ni̱n kä diaal bi Kuoth kä gaŋ. Rɛy duɔ̱pdä kä rɛy ciɛŋdä. Kuoth mi ci nɛɛk kɛ bo̱th kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gua̱a̱c. I̱ bɛ nɛy gaŋ kä la tin jiäk. Ɛ Kuoth mi ci nɛɛk kɛ gaŋ a gua̱a̱c. I̱ cɛ wäŋ kä dämurä kä cɛ däniɛn. Kuoth bɛ gaŋ bɛ yɛ kä gaŋ. I̱ ŋuak tin jiäk a bi Kuoth kä gaŋ. Kä ni̱n kɛ diaal bi Kuoth kä gaŋ. Rɛy duɔ̱pdä kä rɛy ciɛŋdä. Di̱n dɔ̱diɛn la lar ɛnɛ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ gaat kä bia mal i̱ ciöt Jesus. La wee ɛn ciɛ la buɔ̱m ɛn ciɛ la luaŋ. Jesus cualɛ ni ji̱. Ɛn go̱o̱rä bi ji̱n a luäk. Ɛn ŋa̱thä ni ji̱n kärɔa. Cu dual, cu dual. Ɛn a kudu. A wi̱du ca yi̱ jɛ. Ɛn kui̱du. Ɛn bä ji̱ moc buɔ̱m. Ɛn bä ji̱ luäk. Kɛ dee dit a ti kɛ kuac luaac Kuɔth Nhial. Kɛ ko̱rɛ dan i̱ ca tɛr kä Majut. Kä Pajut. Tëëkɛ elder mi ci pal. Cɛ la dee jakä jiɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä cɛ lɔcdɛ jakä tɛth. Ca jäkä ŋä a gatdä ni Stephen. Jal jɛn ji̱ aŋä mi da̱a̱n ta̱a̱ lät. Lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ nɛ Kuɔth Nhial a rɛp a rɔɔdɛ. Banɛ liŋ a gua̱ndi̱t kɛ pal in ci pal a jɛn nɛ Kuɔth. Ca wä tɛr ko̱r mi gua̱a̱ kɛ buɔ̱mdu kɛɛliw. A Kuɔth Nhial a puɔth Stephen lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ gatdä. Ca wä tɛr ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ buɔ̱mdu kɛɛliw. Banɛ pal in ci pal kɛ elder. Banɛ liŋ in cɛ wä gua̱a̱ ko̱r kɛ jɛ. Kä ci Kuoth cuŋni pal a liŋ. Kɛ yɛn pal nɛni diaal tin ci rɔ mat jɔ elder. Kɛ ɣöö pal a kä kap bɛ ko̱r. Elder a kuäär mal a puɔth ji̱. Kuäär mal a puɔth ji̱. Dɔ̱ŋ bi video di lɛ wä jek. Ce̱tkɛ mi ci video di jek. Jäl kɛl kɛ nyin. Jäl kɛl a gaat. Ala kɔn ji̱ luaak Kuɔth ɛ jɛ lat ɛ lät kɔn ɛn ɛmɔni. Kɛ ɣöö göök gueyni diaal ti la göök cɛy-tan cikɛ cɛ luɔt. Ca lat ɛ gat min kuany cɛ dhol mi cɔal i̱ Kaŋ Makan ɛ jiök ɛn ɣöö Kaŋ Makan ɛ wec ɛnɔn ya ba nyi tɔr gilɛ. Muɔ̱c yɛn ko̱o̱r cuarɛ cɛy-tan cɔl. Cual ni Kuoth ëë cak yɛ bɛ ja̱l nhiamdun. Jɛn i̱ ca lat ɛ elder. Lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ da̱ŋ rɛw tini. Elder ciötdɛ cänɛ kulɛ liŋ gua̱a̱ kɛ ɣöö gua̱a̱th tekɛ cin ŋuan kɛ ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö rual kɛ kɛ rual mi di̱i̱t bi Kuoth cuŋni ŋä luäk ɛ bä ciötdɛ bä ŋa̱c ɛ elder. Bi Kuoth cuŋni ŋä luäk ɛ bä ciötdɛ bä ŋa̱c. A liak a te Kuɔth Nhial in ci thaakni kɛ gui̱i̱r ɛ kui̱ gɔɔydɛ. Lar Kuɔth Nhial tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ. IO viva! IO viva! IO viva! IO viva! Nɛy la tekɛ ko̱o̱r diaal, cɛ kɛ jɛ gɔaa ram ji̱ ram thur. Thur ram thur kɛ kɔn wanɛ. Kɛ cɛ kɛ nɛn kɛ kɔn dhɔr cual i̱ Luay. Kɛ mam cuŋ kɔn kä Panyem. La diɛn a tɔn a diaal wi̱i̱ a lɔ kä media. Kuɛɛr a tɔn a thiaŋ bä kɛ wäär. Kä Pabong ca lɔ kä media. Cuɔ̱ŋɛ kɛ ca rɔ nɛn ca lɔ ŋɔk. IO viva! IO viva! Nɛy la tekɛ ko̱o̱r diaal, cɛ kɛ jɛ gɔaa ram ji̱ ram thur. Thur ram thur kɛ kɔn wanɛ. Kɛ cɛ kɛ nɛn kɛ kɔn dhɔr cual i̱ Luay. Kɛ mam cuŋ kɔn kä Panyem. La diɛn a tɔn a diaal wi̱i̱ a lɔ kä media. Kuɛɛr a tɔn a thiaŋ bä kɛ wäär. Kä Pabong ca lɔ kä media. Duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔ kɔl ɛn duɔ̱ɔ̱r nɛ Kuɔth Nhial la. Duɔ̱ɔ̱r la jɛ la jɛ nyɔk kɛ mi nyuɔn kɛ jɛ la wä la rɔ da gägä. Ala jɛ nɛn elder mɔ cɛ pal kɛ pal mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ mi ci lɔcdɛ jakä tɛth. Kä elder Kuoth in la Kuoth cakdɛ jɛn ɛ cɔl kɛ jɛn cɛ lat ɛn ɣöö jɛn ji̱n Kuoth ɛ to̱l pem Jericho. Pem Jericho mɛ dan to̱l ɛ ji̱n. Ɛn cin nyuuth nhiam ni Kuoth la Kuoth cäkä kɛ ni da̱ŋ bärɔw. Wec ɛmɔ mɛ cɔal i̱ Majuudä. Käm ni ɛ nɛy. Kä kuäär in kam nɛy ko̱o̱t ti mɛ kɛ jɛ kɛɛl jaŋ lɔcdɛ jakä bum kä moc ɛ pɛl ciɛ pɛl David. Mɛnɛ kɛ Goliath. Ɛ laŋ ɛ ci laŋ kɛ pastor kɛ elder kɛ ni da̱ŋ kɛ nin kɛ da̱ŋ bärɔw. Ciec ɛ kuac luaac Kuɔth Nhial ci Kuoth ɛ la̱t cärä kɛ gua̱a̱dɛ. Jɛn ɛ go̱o̱r kɔn. Ɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ mɛ tɛɛr kɔn ɛmɔni tɛɛr kɔn ɛ kɛ ciöt Kuɔth. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial cɛ liɛɛny ni nhial. Kuoth in cak nhial kɛnɛ piny kɛ bar kɛ ŋɔak kɛ diaal in te rɛydɛ. Cɛ liɛɛny ni cäŋ kuäärädɛ. Thil ram dee mɛ luäŋ kɛ leni. Ɛn ni Kuoth rɛl gɔɔydɛ leni mɛni. Kuanɛ gɔɔy Kuɔth Nhial kuanɛ lɛ nɛn. Elder känɛ lar cän bi wä ko̱o̱r. Cɛ lar ɣöö bä jal kɛɛl kɛ gaatkä. Ɛn pal ci pal kɛ jɛ. Cɛ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ cɛ la̱t. Duɔ̱ɔ̱r. Duɔ̱ɔ̱r. Kuanɛ pal liŋ, ɛ? Ɛ jɛn Kuoth cieŋ nhial kɛ piny. Kuoth ram mi gɔaa. Kuoth ram mi nan lɛ yɛ bo̱o̱th ni thiaŋ. Kuoth ram mi ɣɛl nɛ yɛ. Kuoth cä käda. Kuoth in cikɛ cakɛ cɛtɛ. Kuoth in bumbum. Kuoth in la te kui̱ nɛɛni. Ti cal. Kuoth in la lo̱o̱ nɛy. Ti cɛ buɔ̱m. Käämɛ gua̱a̱ra ci nɛy ŋa̱c ɛ ɣöö. I̱ ci nɛy luäk. Kä ŋäcnɛ ɛ ɣöö ŋot mi luäk inɛy. Täämɛ mi thiec kä ji̱ wakɛ kä Pajut. Bo̱o̱th kɔ kä bak ji̱ buɔɔr. Kɛ te kä Pajut ɛ kɛ nyin kɔ. Wec ci kä ka̱m kɔ. Ko̱o̱m cu nɛ ku päny. Päny Jɛriko mi cuɔ wi̱i̱n ɛ kɛn ni kä bärɔw kä yɛ tɛɛth. Cakɔ Pajut wi̱i̱n. Cakɔ Pajut wi̱i̱n kä jɛ tɛth. Amen. Kä lɔw täämɛ mi wakɛ mɛ. Gua̱a̱rä cua ɛ Jut. Cua ran ni. Kä ran cua ca ni cua kä jɛ. Cua kul moc Jut. Cua ɛ duundu. Kuäär in an bo̱o̱th kɔ. Moc kɛ lua̱ŋ. Moc kɛ pɛl thiɛk mi yiëë kɛ duun Thɔlmɔn. Kuoth. Ŋa̱c jɛ ɣöö nɛnɛ ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö bi nɛ bikɛ ɣɔr. Ku wi̱i̱ ɣöö ka̱m Pajut. Mëë cä la̱r ji̱ ɛ ɣöö bä thɛɛk ni̱n bärɔw. Bä lɛ. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi. Amen. Ala ɣöö ɛ jɛn ɛ go̱r kɔn ɛ ca wä kɛn wuni bikɛ pal ɛ kap kɛ te rial kɛ rɔ̱diɛn ɛ kap kɛn kɛ nhial. Cɛ la tɛl lɔ̱ŋ Stephen Gatde Kuɔth Nhial puɔth jɛ. Kiɛl dee ran cɛ pal. Cɛ gaat kɛ bo̱o̱th duɔ̱ɔ̱p. Cɛ la rɔ tekä Pajut kɛ nyin kɔ. Kä ji̱n ku la ga̱y ɛ ɣɔr. Ci Kuoth cuŋni ɛ lan i̱ wi̱i̱ kuam kuɛrädɛ. Ɛ Kuoth mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn ɛ ka̱m liak. Dee kɔn ɛ ka̱m puɔ̱ny. Dee kɔn ɛ muc muc tɛth kä lɔaac. Kuoth Nhial ɛ dɛr puɔth. Ko̱mɛ kap ɛ ko̱r cɛ kɔn nyuuth nyam gua̱n jɛ lat kɛ mɛtdan ɛ David. Kɛ ɣöö kɛn gat Ithɛrɛl mi tëë ko̱r mɛ kap kɛn ɛ bi kɔn ti̱n i̱ Kuoth Jawova. Gua̱di̱n ko̱r ɛ ba wä thi̱n bi Kuoth kɛ jiök wiaa. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ räp ɛ rɔɔdɛ kä kɔn tɛth ni lɔc Kuɔth Nhial ɛ cak do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Do̱r in cak wi̱c ɛn ɣöö ci thil ruat do̱r in ci ri rɛy yakä kɛ gua̱a̱m ɛ bäär. Kä ci Kuoth cuŋni ɛ nhɔk rɛy cak mi ce̱t kɛn ɛmɛ bɛ yak ɛn ba yak Nuääri. I̱ bɛ ɣä käth kä jɛn. Yak in yak kɛ Nuääri bɛ ɣä käth kä jɛn. Ɛ Kuɔth Nhial cuŋ kɛɛl kɛ kuäär ko̱r jäl kɛɛl kɛ dhɔl. A teni Kuoth cuŋ ni nhiam bi dhɔl kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Kuoth cäkɛ mi ca kɔn ni jak kɔn jakä ruac cärɛ mi ruac na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi jak kɔn jakä jäl cärɛ mi jäl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A jäl nhiam gani. Ci kɛɛriɛn mi gua̱a̱ mɛk ɛn ɣöö thil mi go̱o̱r kɛn ɛ kä gaat. Thil mi go̱o̱r kɛ kä mɛn. Nɛn yɛn ɛ pan mɛ cieŋ mi ruet ci gaat i̱ jɛ käp cieŋ mi ruet. Thil mi a lɛlɛ. Nɛy tɛ buɔ̱t ya buɔ̱tkiɛn yɛn. Kɔn gaat Jinuɔ̱ɔ̱p. Mi cä lar kä cä däm päl mi cär kɛ tämɛ mi ca Uganda jek. Nakä jɛ cuarɛ päl. Kɔ kɛnɛ ria kulɛ kɔk a yio̱w i̱ bä kɔn bɛ näk. Nakä jɛ Uganda mi cia gaat South Sudan jek ci rɛ mi ya guir i̱ wänɛ ciɛŋ ilä riɛm ɔ ko̱ cia duŋdun guir la yɛn. Palä kɛ köök kɛ nɛɛkun kɔn ri jiɛn 104 ci kɔn ri lo̱k lo̱k kɔn ruic ɛ jiääk mɛmɛ te Salva Kiir ruic Salva Kiir ku nuɔɔr ni kɛ wal kɛ diaal kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ elder. Elder jiɛn kɛɛl ɛ gaat. Kuɔth Nhial kɛnɛ piny ca nhiamdu. Ca wä tɛr ko̱r mi gua̱a̱. Ala yɛn bia röm yɛn ɛ da̱k kueth. Ɛ da̱k kueth nuɔɔr kɛ yio̱kɛ. Kuoth ca kɔk. Kuoth japɛ nɔmɔ ca kɔk. Cɛ ram dee mi lar wä dee luŋ ɛ ko̱ Kuoth jak jak kä yiëë kä jäl cɛ ram luŋ ɛ mi kɔk ɛ jɛ. Teni gua̱a̱th thi̱n kɛ ɣöö bi Kuoth kɔn jaat dua̱c kɛ kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär mi ci kua̱c luaac Kuɔth Nhial ben. Ɛ Kuoth cuŋni ko̱r in gua̱a̱r rɛl gɔɔy rɔɔdɛ a kuɛ tɛr jɛn. Duŋni ɣöö yɛn ji̱ pal kuan ɣɔn ni muaali. Wanɛ muaali ci lɔc tɛl lɔ̱ŋ Elizabeth ɛ Kuoth Nhial puɔth ji̱. Kɛ Baibol ɛ cɛ ka̱m mɛni. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ. Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal. Wanɛ ni muɔl ciënɛ kua̱c luaac Kuɔth Nhial kɛ ɣöö ca kɔn jiök ɛ Kuäär raan i̱ Yecu Kritho i̱ yɛn nyier Jɛruthalɛm mi cuarɛ wi̱i̱ ɛ kui̱dä pa̱rɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱ gankun ci gua̱a̱thdɛ kucop. Yɛn mi luäŋ raan ɛ kɛ lär ɛ kɔc kɛ luaac Kuɔth Nhial Lɛ ni ɛ cär kɛ pɛkdɛ. Kä guäl nɛ gaat kɔn. Dee jiɛ yɛn man dapä diaal kɔn mɛn group. Jɛ lat nɛmɛ mi ca kɔn cual thi̱n ɛ Kuäär Yecu Kritho. Lanɛ. Jɛ lat mɛ ca kɔn cual thi̱n ɔ Kuoth Nhial canɛ gaat kɔn canɛ guil duel wal. Lat ɛ gua̱a̱c ci kɔn lat gua̱a̱ mɛ canɛ nyɔk lät gaat kɔn. Cɛ lat pan kä bä nyɔk ɛ lat ɛ wal. Yɛn mɛn group kɛɛliw in te kä America kuäärun in nyi thɛɛr in nya yɔk ɛ dɛɛŋ bia nyinkun ka̱mɛ in mɛn group in te kä America kɛɛliw koc jɛn kuäärun. Ji̱ Australia diaal bikɛ yio̱kiɛn bi kɛn a ka̱m nyiman an ti bi̱th in nyɛ kui̱th kɛ jɛn kuääriɛn. Ji̱ Yurop a gua̱a̱m ɛn thi̱n in mama mua̱l diaal ba yio̱kiɛn ka̱m mi kɛ jɛn ɛn kuääriɛn. Ji̱ wec ɛmɛ mi cɔal Ethiopia ba yio̱kiɛn ka̱m nyimandan ni mɛr nya burɛ kɛ jɛn kuääriɛn käp kɛ kɛn ji̱ Ethiopia. Inɛ bä kä Kenya. Wec mi ken nyin kɛ ŋuni yɔ, wec mi ken nyin kɛ ŋuni yɔ, bɛ lat ɛ gua̱a̱m ɛn ɣöö cieŋ ɛ dan ɛ ci kɔn luäk, ala wec ɛmɛn ɛ ken ɛ nyin kɛ ŋun. Gua̱l ni gaat kɔn. Kä dee jiön ɣöö yɛn man män ɣöö diaal ɛ kui̱ döör wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, lat ɛ ce̱tkɛ mëë cia la̱t wal jɔm. Kɔmɛ wal jɔm cia la̱t di̱t la̱t mɛ yɛn nyi̱t i̱ ti te kä Kenya tɔ̱ni. Cu yɛn la̱t di̱t yɛn la̱t yɛn gaat muɔ̱ɔ̱rikun gui̱l. Mi ti kä Malaysia yɔ bi thɛr nya cin ga̱a̱c biɛ jɛ kä Malaysia biɛ ka̱m nyinku. Nɛ Kuɔth Nhial jɛ la̱t ca kɔn jiök Kuäär Yecu Kritho banɛ lɔ la̱t. Cɛ la̱t diw kɛ kui̱dɛ. In ram mi ciɛ nhɔk ɣöö bi lät piɛth bo̱kni mɛ cɛ ram mi kui̱c ɛmɔni. Mi ciɛ nhɔk ɣöö bi lät kä cɛ lɛ gua̱a̱m mi ci jiäk raan go̱o̱rä biɛ jek kɛ jɛn ciöt ni mua̱l diaal naan. Biɛ jek. Biɛ jek bä kɛ nya bi lä kɔ̱ŋ. Biɛ jek kɛ man män wä diaal mɛn ni kɛ kui̱ do̱r. Ka naŋ diɔ̱k diaal lät kɛn. Biɛ jek kɛ. Guäl na gaat kɔn. Bi gaat kɔn ŋa̱c jɛn ɣöö ca nɛy guil ɛ mamani, cɛn mëë kɔn guil mɛ wal jɔm. Kä dhɔl wä kɛn kɛ wä nhiam. Ɛldɛr jälä kɛɛl ɛ gaat. Ɛ Kuoth cuŋni te nhiamdu. Biɛ guɔ̱ɔ̱r Baibol ni mɛ, Baibol in jäl kɛ ji̱. Ɛ jäl a thiëp ko̱r mɔni. Ca wun mi cɔal i̱ Muthɛ mɛ nyieeny kɛ kɛ na la tit kɛ la ka luaŋ ɛ puɔ̱nydiɛ Muthɛ cua moc kɛ nɛy luäk ɛ kɛ kap tetdɛ nhial. Cua moc kɛ nɛy luäk ɛ. Ala pal i̱ ci pal i̱ ji̱ cä pa̱r i̱ ji̱ yɛn ɛ pastor i̱ cɔal i̱ Wä Rial. Jäl ɛ kɛl nɛ kɛ dhɔl kä both. Kɛ jal kɛl kɛ. Cɛ wee jɛ lat bä la lat ni pal. Kuɔth Nhial a mɛk ni kui̱ cuŋä. Ci duec dit. Jɛn go̱o̱rä bä lat nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw ci lɔcdä tɛth gaatkä kɛ nendun yɛn diaal, yɛn diaal. Ci lɔcdä tɛth kɛ nendun. Kuɔth Nhial guic kɔn lɛr kɛ waŋ malädɛ. Thiec kɔn i̱ kɔ̱a̱c luaac Kuɔth Nhial thil mi thiec kɔn i̱ gölä. Kä dee gatdä min gɔaa ni Marial Gatluak dee ji̱ nɛr ɛlɔ̱ŋ tɛth lɔcdä tëë la latdä nhɔk nɛy kɛ kɔn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ku ruac ji̱ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn cä ɣän mama mual diaal cieŋ ɛ da̱a̱ la wiee cän wiee bi nyɔk. Kɛ ɣöö dho̱r cual i̱ Marial cɛ jɔɔc jɛn ɣöö ci wut mi cual i̱ Gatdet Yak ɛ cɛ käny raar dhɔn Nuäär. Kɛ ruac i̱ ruac kɛ Marial ci Gatdet Yak ɛ käny raar. Cɛ wee dhɔn Nuäär inɛ mɛ ɛ cä nyɛ li̱w ɛ wääth ɛ Kuoth Nhial wä nhiɛn nyɔk ɛnɔɔni. Kɛ wun cɔal Marial Gatluak ɛ jɛn ɛ lar ni kɛ nhiam ni ɣöö wiakɛ dhɔl kä biakɛ ɣöö nööŋ. Ala Marial i̱ thok dee tiɛɛk ɛ baŋ mɛ ji̱n bä mi kac dee mi kac nyiŋ mi kac kɛ ral lam rɔm mi di gua̱n di̱t. Mi rɔɔdu Ɛldɛr. Ɛ ka ji̱ lɛ ciöt Kuɔth cak in cak Nuääri. Bɛ dhɔl böö duɔ̱ɔ̱p. Tëë lat inhɔk nɛykɛ. Ca wä tëë ram ni thokdɛ kɛ baŋ. Mi cɛ duɔ̱ɔ̱ri dɛ Kuoth Nhial a liŋ. Te thokdɛ kɛ baŋ gat ni Marial. Kuoth kɛn kɔn cak baŋ. Yɛn nɛy diaal pal Kuoth Nhial kɛn kɔn cak baŋ. Riɛk diaal a duɔ̱ɔ̱r bä kä bel thuk. Lia̱a̱ nuën mi jaŋɛ kɛ cɛ thuk kä Kuoth Nhial. Ci mal ben mal ci raan dämɛ luäŋ a läni. Kuoth cuŋni lat kɛ duɔ̱ɔ̱p bi kɔc luaacdɛ mi nhɔkɛ. Dee jiö yɛn män wee tin gɔw. Gaat kɛn kä Europe. Lanɛ canɛ gaat ma muɔrikun gaat kä canɛ kɛ guil. Canɛ dhɔl canɛ kɛ guil. Mi ci yio̱r an ben a gua̱a̱mɛ go̱r nyɔk a kuäär ka̱n. Mi ti kä Europe a gua̱a̱mɛni käm ni kɛ nyɔk a kuäär ka̱n. Bɛ tɔt i̱ Kuoth kä ma gaat kä banɛ dhɔl gui̱likä. Bɛ jɔɔc ɛn ɣöö canɛ lat. Jɛn lat kɔn mi cär kɛn ɛmɔ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ɛ Kuoth cuŋni kɛn ɛ Kuoth do̱ran. A puɔth ɔ Nuäärä kɛɛliw. Nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial in pal kɔn. Ca wäni rɔɔdu kä. Ni̱n cikɛ kuɛ̈ɛ̈. Kɛ ni̱n tëë ca lar kä riet Kuɔth Nhial ɣöö bi do̱rɛ yi̱k nyieny kɛn do̱rɛ kuäärä kɛn kuäärä. Kä bɛ tekɛ buath kɛn lath piny gua̱thni. Duundɛ ɣöö ji̱n jakni ŋa̱th jakä bum. Mi ci rikɛ ti tuɔɔk bi ŋa̱th jakä bum. Ciɛ te mi ci ɛn mi ci la nyuɛn ɛn ma mual diaal a ka thual mɛ ɣöö dee lɛ pal. I̱ yɔ mi ci ji̱ Kuɔth ci ral ɣöö nɛn dee ɣöö media cɛ lɛ ruac kä cɛ rom kɛ tieetdä bä ŋa̱c in ɣöö bi Kuoth cuŋni mi gäy na bɛ la̱t kä bɛ ŋä moc kɛ Baibol bɛ lɔ ŋäl ɛ kɔk kɛ jɛ. Nyabo̱r jiök wecɛ wecdu. Dec malä. Dec rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Dec in buɔyɛ pak. Dec dämɛn gɔaa. Gaat kä bi yɛn jäl kɛ Baibol ti̱ti̱ni. Cäŋ ɛ danɛ ci lɔcdä jat. Kä walɛ ci lɔcdä cɛ tɛth. Kɛ ɣöö guurikun ka nhiamdun. Mi ci raan wä liɛ jɔk inɛnɛ bɛ gua̱n ɛn jɔɔdɛ jɛn ɛ go̱o̱rä. Lɔcdä ku tɛth ɛn ma mual diaal. Bä Kuoth bä ku ka̱m liak. Bä ku ka̱m puɔ̱ny. Ɛ Kuoth in di̱t rɛl gɔɔy rɔɔdɛ mi cɛ ram dämɛ pa̱r kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛni. Kuoth liak rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Kɛ Kuoth jam mi cɛ wä liak rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ la rɔɔdɛ a liak. Ŋot a wä ni yɛn kɛ wä nhiam. Kuoth duun ɛ kɛɛl kɛ yɛn. Kuoth duun ɛ kɛɛl kɛ yɛn. Jɛ la kuändun ɔni. Kɛn mi ca jiɔ ɛl dɛr in ɣöö cɔaar duŋ Kuɔth. Bɛ ka ko̱lɛ kɛ nɛy, bɛ ka ko̱lɛ, bɛ ka ko̱lɛ Kuoth cak, bɛ ka ko̱lɛ. Mi ɣöö cia cop gua̱a̱ŋ go̱r yɛn. Kuɔth Nhial gaat kɔn diaal ni kä thiec yɛn kä gaŋ kɛ waŋ mal ni. Thil ram däk ɛlɔ̱ŋ ɛ gaŋ. Ŋot Kuoth kɛ mi gaŋ kɛ. Kä thiec yɛn gua̱a̱th tekɛ thi̱n. Kuɛ raan gan ma car gaŋ kä thiec yɛn. Kɛn go̱r bi bɛ lat ɛ cak mi cär kɛn mɛni. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal. Ci lɔcdä tɛth ta̱a̱n kɛ Sunday mi gɔaa. Kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Ɛnɔnɔ.